I-involvement yam yeyokuqinisekisa into yokuba i-football apha kule ngingqi yaseChris Hani apha eEnoch Mgijima at least yinto esiyithatha very serious, ukunikeza abantwana babantu amathuba ukwenzela into yokuba bakwazi ukukhula. Nayo indima yam ke kukuncedisa in making sure that isport apha siyakwazi uqhubekeka kakuhle. Into yokuba abantwana babengenazo opportunities uba babone italente yabo. Now this tournament is giving them opportunity into yokuba bakwazi ubonisa ezi-skills neetalente abanazo, into enokubanceda bakwazi ukukhula baye phambili. No, our future plan is that apha eEnoch Mgijima sibe nayo itimu ezawukwazi uyodlala kwi-stage esingasentla, which is the Motsepe League. But so far both ezi teams zidlalayo, iKomani United is number 2 in the log. Now they are in a very advantageous stage where apho thina uba inothi ihambe iyodlala kwi-playoffs singakhe siyifumane itimu enodlala kwibakala eliphezulu nangakumbi kuneli. But two, xa kunjalo ke ngoku ichaza ukuthi i-football in Chris Hani izawukhula. Abantwana babantu, because i-mix yabantwana balapha, not only abasuka apha eEnoch Mgijima kuphela and other areas. But ngokwe-future plans zethu into yoba le team le nto iyenzelweyo yeyokuba abantwana balapha eEnoch Mgijima bakwazi uyodlala kuyo. So i-future plans zethu zezokuba aba bakhulayo ibe ngabo abazothatha le team bakwazi usapha. Funeke nale football idlalwa ngamaleydi nayo siqiniseke into yoba apha eChris Hani sinazo ii-teams ezizawukuthi zikwazi uba neetim ezidlala amaleydi. Now iKomani United xa bendithetha nabantu abakhoyo kuyo have agreed that kule season izayo bazoba nayo netimu yamantombazana. Ithetha ukuthi loo nto isport, i-football apha eChris Hani apha eEnoch Mgijima ibe likhaya layo. Whittlesea TV, the pride of Whittlesea.